Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Сталинграда нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Ӗҫ пенсине кӑҫал икӗ хут ӳстерӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ тӗле вӑтам пенси 9325 тенкӗпе танлашмалла. Хӑй вӑхӑтӗнче хаҫатра, чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ. Валентина Эльби хӑйӗн 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Паян Раҫҫейӗн культура министерствинче Шупашкара никӗсленӗренпе 500, Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассине хатӗрленмелли плана сӳтсе явнӑ. Ларӑва Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑннӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пынӑ. Тӗплӗнрех Мускавран телефонпа манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева каласа парать. Уявӑн йӗркелӳ комитечӗн пӗрремӗш ларӑвӗ Раҫҫей культура министерствинче иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, федераци министрӗсен ҫумӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев республика тата Шупашкар хулин историйӗпе, паянхи кун-ҫулӗпе паллаштарчӗ. Пирӗн патра иртекен тӗнче шайӗнчи фестивальсем пирки каласа пачӗ. Юбилейсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни муниципалитетрах пулӗҫ. Калӑпӑр, пысӑк пайӗ Улатӑрта иртӗ. Пурӗ уява хатӗрленсе ирттерме 25 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 8 миллиарчӗ федераци бюджетӗнчен, тӑххӑрӑшӗ республика хыснинчен. Ҫак укҫапа истори палӑкӗсене юсама, театрсемпе концерт учрежденийӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех медицина, спорт объекчӗсем хута кайӗҫ. Хуласемпе ялсен урамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Михаил Игнатьев республика тата Шупашкар юбилейӗсене ҫӗршыв шайӗнче ирттернӗшӗн тав турӗ. Ӗҫ пенсине кӑҫал икӗ хут ӳстерӗҫ. Паян улттӑ тулли те улттӑ вуннӑмӗш процент, апрелӗн пӗрремӗшӗнче 3% ытла. Август уйӑхӗнче ӗҫлекен ватӑсен пенсийӗсене ҫӗнӗрен пӑхса тухӗҫ. Унта яланхиллех тӳрлетӳсем кӗртӗҫ. Чӑваш Енре уйӑхсерен 300 пин ытла ҫын пенси илсе тӑрать. 90 пине яхӑн пенсионер вара халӗ те тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшать. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, юлашки вунӑ ҫулта пенси ултӑ хут ӳснӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ тӗле республикӑра вӑтам пенси 9325 тенкӗпе танлашмалла. Пенси тытӑмне лайӑхлатас тӗлӗшпе иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнче чылай саккун йышӑннӑ. Ҫапла майпа кӑҫал январӗн пӗрремӗшӗнчен страхлав взносӗн виҫи 568 пин тенкӗ таран ӳсрӗ. Сиенлӗ тата хӑрушӑ условисенче ӗҫлекенсем валли пенси фондӗнче хушма тарифсем палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑхшӑн сиенлӗ условисенче ӗҫлекенсемшӗн организацин пенсин фондне тата 4% взнос хушса тӳлемелле. Кӑҫалтан ҫынсен пенсин пухӑнакан пайне мӗнле фондра тытассине татса памалла. Хальхи тытӑмра та юлма юрать. Кун пек чухне тӳлекен страхлав взносӗн ултӑ проценчӗ пенсин пухӑнакан пайне каять е унӑн тӑватӑ процентне страхлав пайне яма май пур. Взноссене ҫӗнӗ йӗркепе пайласси ҫитес ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Кӑҫалтан пуҫласа ӗҫлемен пенсионерсене федераци бюджетӗнчен тӳлекен хушма укҫа виҫи те ӳсӗ. Ҫакӑ пирӗн республикӑра пенсионера пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе, 5121 тенкӗ, ӳснипе ҫыхӑннӑ. Чи пӗчӗк виҫерен сахалтарах илекенсене укҫа хушса парӗҫ. Кӑҫал амӑшӗн капиталӗ те пилӗк тулли те пилӗк вуннӑмӗш процент ӳсрӗ. Ҫавна май вӑл 408 пин те 960 тенкӗпе танлашрӗ. Сӑмах май, амӑшӗн капиталӗ ҫинчен калакан саккун вӑя кӗнӗренпе Чӑваш Енре 40 пин ытла ҫемье сертификата тивӗҫрӗ. Вӗсенчен ҫурри укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Чылайӑшӗ пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ. Пӗрисем ҫурт тунӑ, теприсем хваттер туяннӑ чухне тӑкакланӑшӑн компенсаци илнӗ. Пилӗкҫӗре яхӑн ҫемье капитала ачисене вӗрентме янӑ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Ыран Сталинграда нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Ҫавна май Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян Мускавра вӑрҫӑ ветеранӗсемпе курнӑҫрӗ. Чӑваш Енрен тӗлпулӑва Алексей Яковлев кайрӗ. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑсатса ячӗ. 1943 ҫулхи февралӗн иккӗмӗшӗнче Константин Рокоссовский генерал-лейтенант ертсе пыракан Донфронт ҫарӗ нимӗҫ фашисчӗсен ҫарне ҫавӑрса илнӗ. Тӑшман салтакӗсем тыткӑна лекнӗ. Ҫакӑ фашистла Германишӗн калама ҫук пысӑк ҫухату пулнӑ, вырӑс халӑхӗшӗн вара ҫитӗнӳ. Сталинград патӗнчи ҫапӑҫусене пирӗн тӑрӑхри ҫынсем те хутшӑннӑ. Чылайӑшӗ паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри тытӑҫусенче яллӑхах куҫне хупнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре Сталинград хулине хӳтӗленӗ 73 ҫын пурӑнать. 35-шӗ Шупашкарта тӗпленнӗ. Вӗсенчен пӗри, Алексей Яковлев. Сталинграда хӳтӗлес енӗпе пынӑ ҫапӑҫусене пӗрремӗш кунсенчех хутшӑннӑ вӑл. 19-ти чӑваш каччи взводри ытти ҫынпа пӗрле ҫурт ишӗлчӗкӗсен хушшинче оборонӑра тӑнӑ. Фашистсен атакине кун каҫа темиҫе хут та сирсе янӑ. Ҫапӑҫура чӑваш каччи йывӑр аманнӑ, госпитале лекнӗ. Сывалса тухсан каллех фашистсемпе куҫа-куҫӑн тӑрса ҫапӑҫнӑ. Кун хыҫҫӑн Финлянди, Харьков, Киев, Львов хулисене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Сталинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен хӳтӗленӗ ветерансене паян Шупашкарта та чысларӗҫ. Пурне те саламласа парнесем пачӗҫ. Александр Рыбаков 1923 ҫулхи майӑн 3-мӗшӗнче Киров облаҫӗнче ҫуралнӑ. 19-та Краснодарти ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Сталинградра хаяр ҫапӑҫу пынӑран Александр Васильевичӑн ушкӑнне икӗ уйӑхранах хулана хӳтӗлеме ӑсатнӑ. Кӗркунне 10,000 ҫынран 1100 ҫын ҫеҫ юлнӑ. Яшсен ушкӑнӗ ҫамрӑк пулнине пӑхмасӑр тӑшмана 10-15 ҫухрӑм таран хӑваласа яма пултарнӑ. Ҫапла майпа фашистсене хула ҫывӑхне яман вӗсем. Александр Рыбаков кашни кун хуралта сыхӑ тӑнӑ. Тӑшмансен кашни утӑмне тишкернӗ, кун пирки тӳрех полк командирне пӗлтернӗ. Чӑваш каччине кӗпепе ҫуралнӑ теме те юрать. Хаяр ҫапӑҫура чӗрӗ юлма ҫӑмӑл мар тет вӑрҫӑ ветеранӗ ҫамрӑк чухнехи вӑхӑта аса илсе. Йывӑр аманнӑ пулин те парӑнман вӑл. Госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн Курск хулине хӳтӗленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве вара Германире кӗтсе илнӗ. 1947 ҫулта килне таврӑннӑ. Кун хыҫҫӑн Александр Васильевич Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче 45 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Тӗп хулара ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле хӗр пӑхса ӳстернӗ. Шел, паянхи кунччен мӑшӑрӗ пурӑнса ҫитереймен. Паян ветерана Шупашкар хулин Ленин районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов саламларӗ. Тӑван халӑха мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Сталинградри ҫапӑҫӑва Чӑваш Енрен нумаййӑн хутшӑннӑ. Ҫавна май Шупашкарти наци библиотекинче пирӗн ентешсем Сталинграда ирӗке кӑларма хутшӑнакансем ятпа курав уҫӑлнӑ. Кунта Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, Сталинграда ирӗке кӑларма хутшӑннӑ паттӑрсемпе паллашма май пур. Чӑвашсем Хӗрлӗ Ҫарӑн тӗрлӗ фронтӗнче ҫапӑҫнӑ. Мускав, Курск тӑрӑхне тӑшмантан хӳтӗленӗ, Берлина илнӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Пур ҫӗрте те вӗсем паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вулакансем кунта хӑйсене интереслентерекен кӗнекене тупаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Сыснасен Африка чуми, кайӑк грипӗ, Ҫӗпӗр язви, лейкоз, туберкулез, бруцеллез, монохамус. Выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсемшӗн ҫак чирсем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем хуҫалӑхсенче ан сарӑлччӑр тесе Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем йӗрке хуралҫисемпе пӗрле тӗрӗслевсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавна май иртнӗ ҫул саккуна пӑснӑ 250 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ уйрӑмах ял хуҫалӑх производствине, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшас, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳме пултаракан сӑлтавсене сирес енӗпе ӗҫлет. Пӗлтӗр унта тӑрӑшакансем 8000 яхӑн рейд йӗркеленӗ. Ҫавна май саккуна пӑснӑ 200 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Айӑплисене 800 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна выльӑх е унран хатӗрленӗ продукцие турттаракан хӑш-пӗр водитель ветеринари докуменчӗсемсӗрех ҫула тухнӑ. Вӗсем вара кирлех справкӑсенче вырӑнти ветеринари тухтӑрӗ е районти чӗрчунсен чирӗсемпе кӗрешекен станцин специалисчӗ выльӑх сыввине тата сутнӑ вырӑнта вӑл е ку чир пулманнине ҫирӗплетсе ҫырать. Ветеринари докуменчӗ пулмасан ӑна сывлӑхшӑн хӑрушӑ йышшисен шутне кӗртеҫҫӗ. Ҫавна май сутма чараҫҫӗ. Ку йӗрке выльӑх тирне те пырса тивет. Ветеринари йӗркипе килӗшӳллӗн выльӑха тепӗр ялтан туяннӑ чухне те веттухтӑрӑн справка илмелле. Ялсене пӗр ҫынах пӑхса тӑрсан кирлӗ мар. Районтан района куҫарас пулсан ветеринари свидетельстви хатӗрлемелле. Юлашки ҫулсенче выльӑх туянакансем ялсем тӑрӑх ҫӳренине час-часах курма пулать. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗхе йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ те хаклӑрахпа сутса услам тӑваҫҫӗ. Анчах чылай чухне ветеринари йӗркисене пӑхӑнма манаҫҫӗ. Ҫакӑ вара инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Чикӗ лешӗнче выльӑх-чӗрлӗх хӑвӑрт ҫитӗнтӗр тесе нумай стимуляторсем усӑ кураҫ. Пирӗн ун пеккисем ҫуккӑ. Вӗсем пулма кирлӗ мар. Ҫак стимуляторсем, если аш-какай ҫинче ҫак стимуляторсем тупса палӑртаҫ пулсассӑн, пирӗн Россельхознадзор хӑйӗн ирӗкӗпе ҫак продуктсене илсе килме чарать. Управлени ял хуҫалӑхне тӗрлӗ чир-чӗртен хӳтӗлессипе тӑрӑшать. Ҫӗршывра сысна ӗрчетекен хуҫалӑхсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан Африка чумин ҫӗнӗ вучахӗсене час-часах асӑрхаҫҫӗ. Сӑмах май, ку чире пӗрремӗш хут 1913 ҫулта Кӑнтӑр Африкӑра тупса палӑртнӑ. Унтан вӑл Европӑри ытти ҫӗршыва ҫитнӗ. Паянхи кун ҫак мур Раҫҫейре те пур. 2007 ҫултанпа ҫӗршывра 400 ытла сысна Африка чумипе чирленӗ. Телее, пирӗн тӑрӑха ҫитмен вӑл. Специалистсем унран сыхланса хуҫалӑхсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Ҫӗпӗр язви те нумай калаҫтарчӗ. Россельхознадзор кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Краснодар тата Алтай крайӗнче ҫак чир алхаснӑ. Унччен вара вӑл Белгород тата Тула облаҫӗсенче шар кӑтартнӑ. Регионсем Чӑваш Енпе чикӗленмеҫҫӗ пулин те выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ку чиртен вилнӗ выльӑх масарӗсем сахал мар республикӑра. Тӗрӗслевсем тӑрӑх вӗсем тӑватҫӗре яхӑн. Чӑваш Енре Ҫӗпӗр язвипе аптранӑ тӗслӗхсем вун-вун ҫул пулман. Кунта ҫулсерен республикӑри выльӑх-чӗрлӗхе вакцинаци туни. пулни те ырӑ витӗм кӳрет. Тӑван тӑрӑхра Ҫӗпӗр язви тухас хӑрушлӑх пуррине кура управлени ӗҫченӗсем ӑна сарма парас мар тесе кирлӗ мерӑсем йышӑнма сӗнеҫҫӗ. Масар вырӑнӗсенче кӗтӳ ҫӳретме, утӑ ҫулма, унтан ҫӗр илме юраманнине асӑрхаттараҫҫӗ. Чирлес мар тесен ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ аш-какай ҫине те тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршыва продукцие ытларах чухне Бразили, Аргентина, Канада, Чили, Австралинчен илсе килеҫҫӗ. Анчах та пур чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе пирӗн аш-какай хушӑвӗсем пӗр мар. Раҫҫей Федерацийӗн территорине нумай продукци килет. Ҫав ушах Раҫҫей Федерацийӗ хӑй продукцине ӑсатать. Европӑри нумай ҫӗршывсемпе ҫак ветеринари санитари требованисем пӗр пек мар. Вӗсен хӑйсен требовани продукци патне. Хӑш-пӗр ҫӗртре пирӗн патре чарнӑ продукцишӗнче кирлӗ мар япаласем вӗсен ирӗк параҫ, унта пулма пултарать тесе. А пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче вот известен антибиотиксем пулма кирлӗ мар. Сӗтре, аш-какайра. Раҫҫейре тӗрлӗ чир-чӗр алхасать. Чӑваш Енре вара ку енӗпе лӑпкӑрах. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармалли сӑлтав маррине каларӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ҫавӑнпа та выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен, аш-какай тирпейлекенсен тата сутма илсе ҫӳрекенсен чир ересрен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине те палӑртрӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑвашсен паллӑ писателӗ Валентина Эльпи 100 ҫул тултарчӗ. Вулакансем ӑна ытларах куҫса ҫӳрекен ҫурт, аппапа пӗрле тус пулар, аслашшӗ произведенийӗсем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫыравҫӑна саламлама республикӑри паллӑ ҫынсем, унӑн ҫывӑх тусӗсем, тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Валентина Эльпи хӑй вӑхӑтӗнче хаҫатра, чӑваш телевиденинче тӑрӑшнӑ. Ун пуҫарӑвӗпе чылай передача эфира тухнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫырма та пӑрахман вӑл. Хайлавӗсем Куславкка тата Канаш район хаҫачӗсенче пичетлеме пуҫланӑ. Ытларах ачасем валли хайланӑ. Куҫса ҫӳрекен ҫурт, 14 тултарас умӗн, калавсем, ҫав кунсен чапӗ ҫухалмӗ, эпӗ халь телейлӗ, Тӑрӑрвая картине кӗнекисене шкулта вӗренекенсем те, аслӑраххисем те яланах юратса вулаҫҫӗ. Ун произведенийӗсем совет ачисен телейлӗ кун-ҫулне сӑнлаҫҫӗ, шӑпӑрлансене ӗҫчен те хастар пулма вӗрентеҫҫӗ. Малтан ҫырам-ха, ҫырса пӑхам-ха тенӗ. Ӑна ҫырса пӑхнӑ та кӑтартса пӑхам-ха ӑслӑ ҫынсене, мӗн калаҫ тесе. Ну, хӑш-пӗрисем мӗн тунӑ тиркенӗ пуль, кумӑк мар ачам, хӗрӗм тенӗ пуль. Ну, ҫамрӑк ҫыр тенӗ пуль. Ну, тӑрӑшнӑ каланине, итленӗ, ну, кайра йышӑннӑ, ҫӗклентернӗ мана, эп савнӑ пултарнӑшӗн. Тата мӗн те пулса лайӑххи тӑвас килнӗ. Ҫыравҫӑ 1913 ҫулхи декабрӗн 18-мӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Кивӗ Пуянкассинче ҫуралнӑ. 1930 ҫулта Шупашкарти медицина техникумне вӗренме кӗнӗ. Пӗр ҫулталӑк Вӑрмар районӗнчи Пӑртасри больницӑра тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫа лайӑх пӗлмелле, лайӑх япала ҫырас ҫынна лайӑх пӗлмелле, пурнӑҫа лайӑх пӗлмелле. Сан шухӑш тӗллевӗ мӗн ҫак ҫынпа калаҫсассӑн? Мӗнле тӗллев? Ҫав тӗллеве санӑн питӗ тӗплӗ пӗлмелле. И ҫавна пӑхаса эсӗ вара кайран хӑв ҫыратӑн ҫавна. Валентина Андреевнӑн юбилейне Шупашкарта кӑна мар, вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхра та анлӑн паллӑ турӗҫ. Тӗп хулара вара ӑна саламлама тӑванӗсемпе ҫывӑх тусӗсем килчӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ҫырӑвӗсене вуласа пачӗ. Юбилей ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Кирек мӗнле юбилей те иртнине хакламалли самант. Валентина Эльби хӑй пурнӑҫӗнче сахал мар йывӑрлӑх курнӑ пулин те нихӑҫан та алӑ усса ларман. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, вӗсем амӑшӗ патне час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Мӑнукӗсем вара кукамӑшне пысӑк савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ тата нумай пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пӗтерӗмпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.